نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وصاحبي هذه الولاية. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. العلم النافع ما يزيد في خوفك من الله تعالى ويزيد في بصيرتك بعيوب نفسك ويزيد في معرفتك بعبادة ربك عز وجل ويقلل من رغبتك في الدنيا ويزيد في رغبتك في الآخرة ويفتح بصيرتك بآفات أعمالك حتى تحترز منها ويطلعك على مكائد الشيطان وغروره. Imam Al-Ghazali beliau mengatakan al-ilmun nafi', ilmu yang bermanfaat itu, kata Imam Ghazali, ma yazidu fi khaufika minallahi ta'ala, yaitu ilmu yang menambah engkau takut daripada Allah. Ilmu manfaat itu maulah kita takutan menentang Tuhan. Itu ilmu manfaat. Amunnya tambah ilmu tambah wani lawan Tuhan, berarti itu ilmunya kada manfaat. Adakah orang berilmu tapi makin wani lawan Tuhan? Banyak. Apalagi lamun ilmunya dasar ilmu-ilmu yang sifatnya kisah paningginya. Contoh, ilmu-ilmu taraup. Ilmu-ilmu taraup, kada ilmu tasawuf. Ilmu taraup nang sampai-sampai inya mengkaji, artinya sudah pinandu lawan diri, sudah mengenal lawan Allah. Akhirnya wani sembahyangan parai full 5 waktu kada bersembahyangan lagi, full Ramadan kada berpuasaan lagi, full kada berzakat lagi, kada mau naik haji, kada mau berumrah, karena inya merasa Baitullah ada di dalam dadanya sendiri. Ada orang kayak itu. Bahkan ada sekelompok orang-orang yang apabila mengaji ilmu lawan inya, bila kada wani menduduki Al-Quran, belum lulus. Ada leh guru aja. Ada. Quran diduduki, bila kada wani menduduki Quran, kada lulus, belum. Kada lulusnya. Bahkan ulun suah tatamu ada manusia bakaku jadi Tuhan. Pian hendaklah aja melihat Allah Ta'ala. No, betapa dada. Ini orangnya aja. Hendak melihat. Ulun lihati Allah Ta'ala nuker ruku berhutang.
Orang jurang mah hendak aku jadi Tuhan tuh, jangan terutang. Tuhan tuh maha ghani, maha mugni, sugih kawa manyugihakan, itu Tuhan. Neng ini nu karuko je butang nepe kisah. Ini aneh pian. Aneh, ulun pernah bertemu manusia demikian. Han ayo. Ada je ilmu nang kakak itulah. Nang sembahyang parayan ditabus 2,5 juta. Full sampai kamati gak ada perlu bersembahyangan lagi. Cukup bayar lawan gurunya 2,5 juta. Ada juga. Itu tuh tugas kita bila melihat nang kayak itu, laporkan kepada yang ahlinya. Siapa nang ahlinya? Kita di Indonesia yang berwenang memfatwakan sesat atau tidaknya itu ada Majelis Ulama Indonesia. Kita laporkan kepada pihak MUI yang kayaknya ditindaklanjuti oleh pihak yang berwajib. Kalau ini memang sesat, wajib diberantas. Nah, ilmu-ilmu nang demikian itu. Rasulullah aja nama ajarakan desuah tamat sembahyang. Ahli surga itu Nabi. Kada Nabi batamat sembahyang. Awak ahli surga kada, napa-napa kada, timbul batamatan sembahyang. Nauzubillahi min dzalik. Dan bahkan pernah kita menemui ada orang sudah datang haji, lalu mengaji ilmu nang kakak itu, berucap sidin, berucap aku nyasal aja sidin naik haji. Jurang kan apa? Maka menyasal. Jika aku tahu pada Baitullah ada di dalam dada, kada perlu aku tolak ke Makkah. Jer sidin. Ada nang itu menyasal aku jernya. Jadi kayak apakah orang mengajarkan ilmunya tuh wallahu alam lah. Kita kada tapi manahapi juga nang kayak itu tuh. Nah jadi Imam Ghazali, ilmu nang manfaat itu ilmu nang menambah kita makin takutan lawan Allah, makin paasian lawan Allah. Takutan lawan Allah tuh lain takutan lawan makhluk lah, balain. Amun takutan lawan Allah baparak, amun takutan lawan makhluk bejauh. Ini perbedaannya. Bahasanya sama pada takutan. Lamun takutan lawan Allah kita baparak, paasian, mau menurut. Tapi takutan lawan makhluk kita bejauh. Ada tadung mura misalnya. Tahulah tadung mura. Ular kobra, nah hirang tuh tadung mura ngarannya. Ada tadung mura, nah malarak misalnya kayak itu hendak menyambur. Ini kan makhluk Tuhan, bila kita melihat maka kita menjauh. Itu karena itu makhluk. Ini tadung mura ini bila kayak ini siap nyambur dehnya. Hati-hati bian. Nah, salah satu amalan supaya jangan taparak binatang buas sekira-kira kadawani mahantam kita, baca bait syair na ada di Burdah pasal 8. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi. Baca nang itu. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahul usdu fi ajamiha tajimi. Siapa nang menjadikan Rasulullah sebagai wasilah penolong inya, sekalipun diam di muhara sarang singa kada pacang celaka. Baca ayat itu bila ada binatang buas, tadung, ka harimau, ka singa, ka apa, ka baca, nya kada wani mahantam kita. Syariat nang lain imbah baca bejauh. Jangan mahadeng ngulang ngarannya. Tahu pada tadung melarang maka itu. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intal kahul usdu fi ajamiha tajibi. Nah tadung betisku. Patoknya juga. Jangan dia itu menantang ngarannya. Sambil berjauh maksudnya tenang baca nang itu tapi sambil berjauh. Insyaallah nya kada mencelakai kita kayak itu. Binatang buas. Amun nyalawan makhluk kita takutan berjauh. Tapi lamun Allah kita takutan baparak. Maasi, paasian, makin mendekat lawan Allah. Itu bedanya takutan dengan Allah lawan takutan dengan makhluk. Wa yazidu fi basiratika bi'uyubi nafsik. Ilmu yang manfaat itu menambah basirah hati engkau ini
bi'uyubi nafsik, maminan duwi aib diri sendiri. Itu ilmu manfaat. Ilmu yang manfaat itu menjadikan diri kita tambah mengerti dengan aib pribadi kita. Bukan artinya makin menuntut ilmu makin kurang diitihi. Kadang itu. Kita makin mengaji ilmu, makin menuntut ilmu, makin tambah kita menyalahkan diri kita seorang, bukan menyalahkan orang lain. Nah, inilah kita pikirkan ma'asyiral muslimin. Pikirkan baik-baik. Kita tuh sudah rancak duduk di majelis. Kita ini sudah rancak pada dengar ilmu agama. Guru mengguru sudah kita dengari. Hati kita kayak apa? Apakah hati kita masih menyalahkan orang lain? Apakah hati kita ini masih menengkar lawan orang lain? Kalau masih, berarti ilmu kita belum manfaat. Ilmu kita ini belum manfaat. Mengaji kita hari-hari tapi hati kita masih rigat, berarti belum dapat hasil lagi. Terus akan mengaji jangan bemendam. Ini merasa hati belum bersih lu bemendam. Aku jangan nuntun aja kada bersih, baikku bemendam sekali parah. Akhirnya buntet tambah buntet lagi. Nih menyadari aib diri sendiri, sadar bahwa aku ini banyak disi salah. Aku ini banyak disi kekurangan. Itu nanti sadari. Bu-ibu lah, bu-ibu ini kan 7 rajin tulakan ke majelis. Tapi hati ibu-ibu ini banyak masih nang kawan aja disambati. Bebaya aja melihat karudung kawan pina murahan, ada kisik-kisik dihiga. Madahi lawan orang dihiga, tuh lihat aja. Murah nangin tuh 35 aja salam ber. Di majelis sawat aja lah nang kayak itu. Nah, rigat hati berarti jangan nang kayak itu. Orang syukuri amun awak karudung larang disyukuri. Seorang kawan karudung larang disyukuri, jangan beitihi karudung orang. Untung jurang bakarudung. Daripada balahai itulah ke majelis kayak apa? Nah, jangan dibiasakan buai orang aja diitihi. Coba belajar maitihi keaiban diri sendiri. Orang lain salah, kita gin banyak salah. Orang lain jahat, kita gin bisa juga jahat. Salawara orang carek pun kita wawah. Alahan pada carek. Mencari terus kita enak rak jatuh carek ngarannya. Ada yang gini wawah. Ya sampai tak ke bawah tuh. Bayangkan biar. Orang lain ada aib, kita lebih baik lagi. Coba kita belajar maitihi aib saurang aja jangan diitihi. Jangan maitihi aib orang. Cuma manusia ini memang hobinya tuh maitihi orang lain. Itu memang tabiat manusia. Seakan-akan kada sadar bahwa dirinya pun banyak bisi salah. Ini pang manusia inilah. Mudahan diberi Tuhan taufik. Jangan sampai orang aja diitihi. Nyaman pang le maitihi orang tuh le. Maitihi diri sendiri kawalah ngaleh kelak. Nah, ngalih bener. Mun maitihi orang nyaman gak ada? Nyaman. Semut yang di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tiada kelihatan. Oh, keterlaluan. Samut seberang laut melihat halus bandanya, seberang laut andakannya melihat dengan jelas. Aib orang lain halus, kita ketuju melihati dan menyambati. Sedangkan gajah banda di higa mata kada melihat. Gajah di higa mata kada melihat. Jangankan gajah, biar buku aja tak mata kada melihat lagi. Nah, kawala lagi baca. Nah, ini buku nih, apalagi gajah tak mata. Kada melihat lagi lawan aib diri. Kada melihat lagi, lalu katuju menyembati orang, lalu katuju melihati aib kekurangan orang lain, seakan-akan diri ini lebih suci daripada orang. Nah, kalau orang dapat ilmu manfaat, maka hatinya katuju melihat aib dirinya sendiri, bukan melihat aib orang lain. Nah, itu ciri ilmu manfaat.
wa yazidu fi ma'rifatika bi'ibadati rabbika azza wa jalla. Dan ilmu yang manfaat itu ilmu yang menambah engkau makrifat, engkau mengenal dengan menghamba kepada Tuhan engkau. Semakin orang itu berilmu, inya makin cangkal beribadat. Makin orang itu berilmu, inya makin pinandu lawan ibadat nang dikerjanya. Itu ilmu manfaat. Makin inya menuntut, makin ma'rifat. Makin inya menuntut, makin kenal dengan Tuhannya. Itu ilmu manfaat. Amun makin mengaji ilmu makin membangkang. Nah ini kan tadi berbalikannya daripada ilmu manfaat. Berarti ilmunya kada manfaat ngarannya. Ulun pernah tatamu bulan Ramadan acara baca manakib Siti Khadijah di satu kampung. Yang di kampung itu terkenal ada kelompok-kelompok nang mengaji sembahyang batamat. Di kampung itu bilanya sembahyang batamat biasanya Ramadan kin tamat. Ya itu tak sarwanan bubuhannya nang batamat ini, tapi di palatar dudukan. Ada yang normal-normalnya di dalam kan. Nang artinya empat puasaan di dalam rumah dudukan. Buhannya nang di palatar ini barataan kada denang puasanya. Tapi sarwanan di aruhan ini orang membukakan. Jadi pas tuntung baca manakib 10 menit lagi hanyar alarm berbunyi, sirine berbuka puasa berbunyi. 10 menit lagi kan tuan rumah besusurong nasi, besusurong gangan. Nah diambil makan nih bedahulu 10 menit lagi hanya bukaan makanan di pelatar nih makanan. Ada tahu urusannya orang di dalam puasaan ini di pelatar makanan. Bayangkan dia pernah tetamu nang kayak itu ngeri dipadahkannya nang di dalam rumah tuh ada nang sampainya di dalam rumah tuh ada yang ma'rifatnya seikung-ikung ada dana ma'rifatnya. Buktinya hakun balapar parut hari siang menurang ma'rifat bapak hakun balapar parut jirnya puasa kak ada puasa gawian sidin juga berataan beborongnya dan kayak apalah ada banuanya nang kayak itu toh. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan salamatan berataan lah. Alih benar. Tuan guru tawakannya wara, mun baca ramah nang kayak ini nih tawakan buhannya wara. Bah aja yang kakak itu ilmu nang dibahas. Kada ada sampainya lalu ke telinga kita. Dihinanya ilmu nang kakak ini nih. Padahal lamun orang ma'rifat itu ilmu nang kayak apapun dihargainya. Sebab nang dipandangnya ilmu nang disampaikan itu ampunnya ilmu siapa. Nang ngarannya alim itu siapa sebujur-bujurnya alim. Itu orang ma'rifat. Dipinanduinya ilmu itu luas. Nah adainya kayak itu berpilih ampunnya. Ya Allah. Ulun nang berita tawa tuh ya dang tahutang nukar ruko itu nang berita tawa benar. Ada juga membilubah anu di pahumaan. Orangnya pandir Allah Ta'ala mengaku macam-macam tapi membilubah kan bari supan. Orang mengaku jadi Allah Ta'ala tuh hendak nasi ada nasi langsung. Hendak makanan apa-apa ada langsung orang kayak itu. Hendak babini ada biniannya langsung. Ini sampai wah ini kada kawin-kawin. Mencari binian jelapah bener. Anehnya lah pandirnya kayak itu. Naudzubillahi min dzalik. Ada aja manusia nang kayak itu leh takapit di alam ini nah. Nah makanya dijagai ya na ada nih artinya na ada nih mengaji ilmu tuh diitihi gurunya nang kayak apa. Penjelasannya nang kayak apa, pengamalannya nang kayak apa, bujur apa kada kayak itu. Jangan asal-asal mengaji aja, asal cocok jadi aku ini jar, asal cocok jar, anu ilmunya nih pas nang kayak ini, pas saja. Mau awak pangulir terdahulu ada nama merayakan sembahyang cocok wan lior. Awak mahir pangulir puasa ada nama membolehkan kada puasa nyata cocok bener.
Seorang sudah pamalar atau dahulu ada nambulihkan kada bejakat himong badainya pas lawan kehendaknya. Jangan mengaji ilmu nang itulah. Wa yuqallilu min ragbatika fid dunya, dan ilmu manfaat itu menyedikitkan daripada kegemaran engkau dalam mendapati dunia. Ilmu manfaat itu maulah kita menyasah dunia ini kurang. Dunia itu Pak jangan disasah. Karena dunia itu kayak bayangan, kayak umbayang, makin pian sasahnya belaju juga buka. Bisa lah pian nyasah umbayang pian. Ada umbayang, nah pian umbayang ada. Coba pian buka laju-laju sasah umbayang, makin pian laju buka umbayang tuh laju lagi. Belaju juga pian buka aja. Itulah dunia. Makin pian sasah, makin meuyuhi lawan hati pian. Itu dunia. Makanya urusan dunia itu sedang-sedang haja. Kita hidup di dunia memang perlu dunia. Kada-kada pang hidup di dunia langsung meninggalkan dunia. Tawa. Hendak meninggalkan dunia ke alam barzah pian sampai di dunia. Kalau selama kita hidup di dunia, kita masih perlu dunia. Kita perlu makan, kita perlu pakaian, kita perlu tempat tinggal, kita perlu paket data, kita perlu macam-macam, bisa nonton YouTube dan lain-lain sebagainya. Perlu karena kita masih hidup di dunia. Cuma maksudnya dunia tuh jangan terlalu disasah. Nah contoh orang terlalu menyasah dunia. Bahari lagi gagah, lagi anom, manyinso itu, tahulah manyinso, maulah kayu nih, maulah balok, maulah macam-macam tuh manyinso, ngong, tengah hutan kayak itu. Mulai subuh begawi dari jam 7, naik ke ladang, naik ke pondok sampai jam 7 malam. Kada tahu di maghrib, kada tahu di zuhur, kada tahu di asar, subuh udah nyemelandau. Full 5 waktu balang hadangan. Pulos hirangnya. Kan kada balang kambingan ada juga putih-putihnya. Nang ini balang hadangan namanya. Hirang malulo. Itu lagi anom. Sudah tenaga dihabiskan menyasahi dunia. Lagi anom, ternyata kenyataannya orang namanya sah dunia tadi dikira-kira begawi dari jam 7 sampai jam 7 hasilnya banyak, memang banyak dohirnya baluk itu dapat, tapi setelah disetor kepada bos ternyata apa? Duit nang ada itu satu mat aja hangat tahi ayam habis. Bahkan kadang-kadang mengambil berdahulu lawan bos, kena hanyar begawi, kena setor, duitnya itu mayu bayar hutang. Bayangkan biar, makin disasah dunia, makin kada baulihi, kan aneh biar. Tapi setelah Sidin mulai umur 40 ke atas, menyadari Sidin bahwa gawian Sidin itu bahari salah. Umur 40 ke atas Sidin pun dapat penyakit. Apa penyakitnya? Sidin rahatan bahari itu manyinso pian, minuman Sidin kuku bima. Kan nyaman kalau awak uyuh minum kuku bima. Nyaman, sigar. Rosso, ya kayak itu kan. Jarna almarhum Mbah Marijan kan. Rosso. Kan nyaman awak rahatan uyuh minum kuku bima, nyaman bener. Tapi efek di kemudian hari ternyata Sidin ada luka di pencernaannya di dalam. Gara-gara terlalu itu terus tiap hari tiap saat nanti minum kuku bima. Awak uyuh kuku bima, awak uyuh kuku bima. Pas di sini luka. Ketika sudah luka itu konsultasi dengan dokter memutuskan pian kada boleh lagi begawi berat-berat. Kada kawa lagi mengikuti sinso Sidin. Akhirnya boleh ke kampung, berusaha Sidin apa? Bagaduh itik. Bahari meningso ini bagaduh itik. Nah malalah akan itik lagi Sidin. Nyaman di Sidin aku mengatakan suasana bahari uyuhnya. Wah ini je Sidin aku penghasilan sederhana tapi cukupan berataan. Sumbah yang tagawi, bejumat kawa, bahari bapak jalan di hutan mana datangnya tahu di Jumat.
Nah, banyaknya sidin keulihan tapi kada berberkat, itu dirasa oleh beliau. Jadi kesimpulannya Bang, dunia tuh makin disasah makin mauyuhi. Oh, kayak apa guru? Sifat kita menghadapi dunia yang sedang-sedang saja. Jangan terlalu disasah, jangan juga kada menyasah. Makomnya bubuhan pian ini lain makom Siti Maryam. Kalau nyapian kawa kayak Siti Maryam, oke, kada usah begawi pian di dunia datang seorang menyarah lampian. Itulah nanti gawi Siti Maryam, beribadat aja lawan Tuhan, bekurung dalam rumah, beribadat, dunia datang. Bila sidin kalaparan makanan datang mulai langit. Ayo nyamannya. Aku aja sidin hendak wong Solo, shoot, wong Solo datang. Aku hendak Kalijo, shoot, Kalijo ada. Itu kelas Siti Maryam. Kalau kelasnya kita Bang, kada kawa kayak makom tajrid Siti Maryam itu kada kawa. Nah, maka bubuhan kita ini kebanyakan makom asbab atau makom kasbi. Makomnya kita berusaha dulu baru Tuhan mendatangkan rezeki. Tapi usaha ini bukan tujuan utama. Tujuan utama kita hidup di dunia beribadat. Usaha cuma sampingan. Paham? Jangan tapaleng. Gara-gara berusaha ibadat tak tinggal. Nah ini ngarannya tak ambil nang sunat, tak tinggal nang wajib. Luput nang itu, sedangkan tugas kita ada di dunia. Kata Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku kada maulah jin dan manusia kecuali gesan mahamba lawan aku. Itu tugas pokok. Sedangkan mencari rezeki biar kada dicari rezeki datang seorang. Itu mestinya rumus awalnya. Tapi karena kita nih makom asbab, makom kasbi, mau kada mau kita nih berusaha. Tapi usaha kada memberi bekas. Itu paham jabuan pian sudah. Nah ulun contohakan. Imam Malik gawian sidin kadada. Gawian Imam Malik tuh duduk di hambal, di tikar permadani nang nyaman, menghadapi kitab, mengajar. Kada kemana-mana. Imam Malik tuh di rumahnya aja. Dan makom Imam Malik kayak makom Siti Maryam. Bila sidin baka hendak ada. Maka Imam Malik pun menyampaikan kepada anak muridnya, nang ngarannya rezeki itu kada perlu dicari. Ini makom Imam Malik disampaikan kepada anak murid sidin, ngarannya rezeki kada perlu dicari. Imam Syafi'i jadi anak murid Imam Malik, kada terima dengan keputusan gurunya. Ujar Imam Malik, rezeki kada perlu dicari. Maaf guru, ulun nyurung usul. Menurut ulun, rezeki itu harus dicari. Kalau kita kada begawi, kayak apa kita hendak makan? Kada aja Imam Malik, bagiku begawi kada begawi tetap makan. Antara guru lawan murid ada perbedaan pendapat, tapi tetap bersatu. Kedua-duanya ini masing-masing membuktikan kebenaran di antara keduanya. Singkat cerita, Imam Syafi'i pun tulak begawi, mencari gawian. Apa Imam Syafi'i begawinya? Begawi membilupah maangkuti anggur orang di kabun. Jadi orang memanen anggur, Imam Syafi'i maangkatiakan. Diangkati tuntung diupah orang sakampel anggur. Nah dalam hati Imam Syafi'i, bujur ampunku guru wae pada ampun pian, ampun ulun. Nah bujur berkat ulun berusaha ulun dapat anggur sakampel, kawa ulun makan bulek kawa dah Imam Malik. Assalamualaikum guru. Waalaikumsalam. Apa kabar? Dalil. Ini ampun ulun. Berkat berusaha ulun dapat. Ini dalilnya ampun ulun. Nah, alhamdulillah ya Imam Malik. Nyimbah tu Bang. Anggur itu hendak ikam apa akan? Ulun bari akan kapian. Nah, Imam Malik ampun kok. Aku kada berusaha. Aku berendai aja ikam na matari ke sini. Bujur kada ampun kok Imam Malik. Iyalah Imam Syafi'i bujur juga. Aku nang berusaha, guru nang menerima ampun kok. Artinya ini sama pada bujur. Ampun Imam Malik punya prinsip rezeki itu dicari atau kada dicari tetap sampai.
Ada ampun Imam Syafi'i, rajaki itu harus dicari, hanya mau sampai. Tapi sabarataan paham, nang maulahkan rajaki Allah, nang maulahkan sabab rajaki Allah, nang menyampaikan rajaki pun Allah. Paham? Berarti jalannya nang kayak apa aja itu masing-masing pemakaian. Nah, sedangkan bubuhan pian ini ulun tangkap daripada kehidupan pian kada kawa makom kayak Siti Maryam. Kada kawa pian berenai aja timbul ada orang matahari kada kawa. Lain makomnya pian. Makomnya pian ini makom berusaha pian bila hendak dapat duit bercari. Nah, cari aja banyak aja usaha tuh banyak. 1001 macam itu bidang pekerjaan, dari jadi pengamen sampai jadi seorang presiden di rumah irama. 1001 macam begawi itu ada aja gawian. 1001 macam cara orang cari makan, dari menjual koran sampai menjual kehormatan. 1001 macam yo. Kau aja kita mencari, tapi nanti cari halal. Tolabul halali wajibun ala kulli muslim, kata Nabi. Mencari nang halal hukumnya wajib bagi orang Islam. Jangan mencari nang haram. Jangan sampai tahu ucap di hati kita atau di muntung kita. Jangankan mencari yang halal, nang haram aja uyuh guruway mencari. Jangan ada ucapan gitu. Itu ucapan orang kurang iman. Kalau orang yakin rezeki datang dari Allah, apa khawatir? Kan kayak itu. Amun orang kurang iman ya kayak itu tuh Bang. Kayak itu tuh ucapannya. Jangankan mencari nang halal, nang haram jauh kita. Itu janganlah, jangan sampai demikian. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan didengar. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didengar. Jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didengari. Untuk ada bujur. Cari nang halalnya aja. Jangan mencari nang haram. Coba aja pian lawan dunia tuh ranggang-ranggang pian. Jangan terlalu menyasahi. Insyaallah ini namanya sah kita. Itu tuh rumus dunia tuh kayak itu. Ada Allah mengatakan dalam hadis kudusi, ya dunia man hadanglah man khadamani fakhdimi wa man khadamaki fastakhdimi. Wahai dunia, ujar Tuhan, apabila orang mahamba lawan aku, ikam menyarah lawan inya. Tapi bila ada orang mahamba lawan ikam, suruh inya tambah uyuh mencari ikam. Itu tuh Tuhan menyuruh dunia. Jadi rumusnya dunia ini jangan terlalu diakrapi. Dunia tuh ranggang-ranggang aja, santai-santai aja, santai. Jangan terlalu diparaki benar. Mencarinya sadang-sadang aja. Waktunya berusaha, sampai waktu beribadat. Itu orang. Jangan sampai kita mendahulukan usaha hanya beribadat luput. Nah, ulun ada bisi papatuhan di pasar-pasar rajin tuh, nah tokonya kenal bisi toko. Orangnya konsisten lawan ibadat. Bila sudah johor pian 5 menit sebelum johor, tak tutupnya toko. Siapapun hendak belanja katanya melayani lagi. Maaf, kayaknya bila pian hendak belanja habis johor. Kayaknya asar gitu pulangnya. Imbah asar tuh buka satu mat, imbah tuh tutup. Pas azan asar atau sebelum azan asar, ini tutup sudah. Maaf, kami kada melayani. Habis asar, ayo pian belanja. Ada kawan-kawan kita nang kayak Masya Allah lekas inya beberkat usahanya. Ini maulah rumah ulang sih dia. Maulah rumah mewah ganal. Desan apa julun maulah rumah nyaman kena bubuhan guru-guru Habib naikkan di rumah nih. Nah, ayo. Memang harus kayak itu kita maulah rumah tuh lah. Rumah itu aja ulama ada hisapnya.
baulah rumah gana-ganal niatnya apa? Munggasan pian ha berdua laki bini begaganal mulah rumah malah pahe nyimpune. Dua laki bini di rumah begaganal rumah lah. Luput gitu. Mun hendak maulah rumah ganal niatakan ya Allah, rumah ini gasan kanaikan bubuhan tuan guru. Rumah ini gasan kanaikan bubuhan habaib. Rumah ini gasan kanaikan orang-orang musafir nah hendak beristirahat. Niatakan rumah itu hisapnya insyaallah kadada di hari kiamat. Nah, itu ini rumah begaganal lah pada. Maulah awak lambat masuk surga warai. Mana lapah menyimpuni ya nabi ini itu bemamai hari-hari itu apa rumah singganalan lebar 80 panjang 300 muka lulungkang aja mulai bangun goreng sampai malam hanya tuntung bukai subuh bangun goreng buka lulungkang karena anu pahabisan membuka malam are tutupi pulang mulai sana subuh pulang are bungol juga menyambet orang udah orang itu bungulan muka lulungkang mulai subuh sampai ke malam pak bungulan bener wah ya apa begawi lagi nalain lulungkang aja dibukai itu kisah maskor aja bang itu hankor mana rokok ya maskor. Nah, kayak itu ilmu manfaat. Jadi ilmu manfaat itu mengurangi kecintaan kita kepada dunia, mengurangi lah, bukan menghilangkan. Munnya menghilangkan asa kada kawa kita nih. Kita nih perlu jual lawan dunia, kita perlu rumah, kita perlu baju, kita perlu makanan, kita perlu kendaraan. Ini kada kawa ditinggalkan dunia nih. Tapi maksudnya itu diolah supaya hati ini jangan dunia terus nang dituju. Itu nah maksudnya. Lihatilah orang-orang soleh itu nah. Orang-orang alim, orang-orang soleh, orang-orang wali. Dunia nang menyarah lawan sidin. Coba lihat biar. Almarhum wal maghfurlah Al Habib Ali bin Ja'far Al Aidrus Batu Pahat Malaysia. Itu rumahnya sidin tuh buruk benar. Halus rumah buruk habula. Tapi rumah sidin nang buruk ini jadi kanaikan ulama-ulama besar dunia. Bib Salim Syautiri, Said Muhammad Al-Maliki, banyak ulama-ulama lain yang masuk ke situ. Ulama-ulama dari Indonesia banyak beelang ke situ. Bubuhan pejabat, gubernur, perdana menteri datang ke situ sampai ada yang mengatakan, "Beb, rumah pian ini kami rehabkanlah, kami baikiakanlah, jangan di sini. Biarkan rumahku kayak itu." Sidin dasar kada hendak lawan dunia, tapi dunia menyasahi sidin. Coba bayangkan biar. Itu Habib Ali bin Ja'far Al-Aidrus di Batu Pahat. Makomnya beliau ada di Batu Pahat Malaysia. Kalau nyepian berziarah ke situ tuh nyaman selajur ke apa rentetannya kan ke Singapura, Malaysia. Nah itu tuh nyaman kayak itu nah. Berziarah ke Habib Noh lah, Habib Noh Al-Habsyi. Kita ziarahan ya ke Singapura ya. Ayo bayar. Lah kena Guru Hendra maturakanlah kita tur Singapura dan Malaysia. Wah, paspor masing-masing urus. Mau bang ziarah ke situ. Apalagi pian nih Habib Noh yang di Singapura itu Al-Habsyi itu pernah dikatakan oleh almarhum Kai Bawai Marabahan. Ujar Kai Bawai berucap, Habib Noh itu salah satu pemegang kunci rajaki di dunia. Ada kisah orang Banjar. Ini orang Banjar lah, ulun kada nyambat banduannya di mana. Orang Banjar nih hidupnya susah awal-awalnya. Dipadahi oleh Kai Bawai, ikam lamun hendak nyaman hidup di dunia nih, datangi Habib Noh ke Singapura. Itu sudah meninggal, maksudnya ziarah ke makam sidin. Itu pemegang kunci rajaki di dunia. Jadi orang Banjar nih pian manukar tiket leh. Jalan Batam sidin, jalan Batam. Sidin ini orangnya paroko, membawa rokok 5 biji. 5 biji itu rencana sidin kan gasan di sana sama isap menukar di situ ngaleh lah kalau kurang ada berjualan.
Tapi roko ni puga roko nih kada ada bukuyak belum. Sampai di Batam di perbatasan situ dicek oleh bubuhannya pas ada rokok. Dianggap buhannya orang ini pecang berjual. Akhirnya ditangkap karena menyalahi aturan. Ditangkap, didenda zaman bahari duit 3 juta. Hanyar masuk ke Singapura karena denda dah 3 juta. Minek sidin, aku je sidin sudah duit kada tapi ada karena denda pulang. Akhirnya sampai di makom Habib Noh, sidin kan imbah karena denda tadi nih, kantong pina kimpis. Sampai di makom Habib Noh, iya na sidin na baucap na sambil mengikuti batur Habib Noh tuh. Habib, ulun bipai hanyar masuk ke Singapura sudah karena denda 3 juta. Nah kayak ini nah pokoknya ulun datang ke sini nah ujar guru bawai. Ulun nih pian nih pemegang pintu rajaki. Ulun kada tahu urusan, pokoknya 3 juta tuh ulun minta berjuta-juta kali lipat gantiannya. Bemamai hadapan makom Habib Noh. Sidin nih tadi, bemamai. Nah, Bayi Sidin bulik daripada Singapura, subhanallah. Allah Ta'ala bukakan usaha Sidin. Pas bulik dari Singapura kada lawas Sidin cair, duit Sidin cair, usaha Sidin maju, kawan nukar rumah 7 buah, mobil 10 buah. Itu bulik dari Singapura. Sampai hari ini beliau jadi orang kaya. Masya Allah. Sampai hari ini kendaraannya aja Harley Davidson. Kadang main orang pakai Scoopy. Harley Davidson. Pian tahu lah Harley Davidson itu berapa pajaknya? Pajaknya 10 juta setahun. Harley Davidson 10 juta setahun pajaknya. Ada gagambang kan? Mun aku ada tukar gitu. Kenapa jadi kada tukar? Mandirikan aja kada kawaka beberatan. Ada macam kawan nukar berat pian. Harley Davidson gitu. Lawan awak halus, mun awak halus pakai Harley asa kada cucuk. Asa nang kaya apa? Jadi orang sugih sampai wah ini Sidin Masya Allah. Tapi Sidin sugihnya kada pamalar lawan tuan guru. Nah Sidin lawan habaib, lawan majelis, lawan pondok, keluar terus duit. Ya Masya Allah. Itu awal-awal pembuka Rajaki Sidin Habib Noh Singapura. Nah makanya ya kita ziarahan ya. Itulah kan ke Singapura kita memamai juga hadapan makom Habib Noh. Habib Noh kami ini kesini dan dia nambah duitnya tahu lah. Memamai gitu. Nih, anu curhat, bujur curhat masalah rajaki ke situ. Itu ujar kai bawai marabahan mau ucapin gitu. Orang wali nang ucap. Kada nang ucapan sembarangan ngarannya. Jadi yang kita tahu kan kunci nang memegang rajaki ini kan diantaranya Menteri Keuangan Allah Ta'ala atau Habib Ali Sahibul Maulid. Habib Ali Sahibul Maulid. Tapi kan Habib Alinya jauh di Siwun, di Hadramaut sana. Jauh. Memang maulidnya kita baca, tapi hendak baelang ke makomnya itu jauh. Nah, sedangkan Habib Noh di Singapura, subarangan lawan kita. Hitungannya kan subarangan, parah. Namanya nyubalah waraja kanya nang hakon bejukung kira sampai ya. Cuman kan takkan negara orang sudah lalu paspor diperlukan kan kayak itu visa diperlukan kan negara orang bang. Nah hanya tadi mudahan kawa kita ziarahan ke situ kenalah. Mudahan sapalambuan ziarahan. Yalah. Jadi kada sapesawat 2 buah pesawat kita memborong kayak itu nah. Wih. 2 buah pesawat ramai bener tulakan. Rombongan mana nih ya? Palambuan. Parak mana gudang getah ya. Pancirian. Pokoknya nyaman cari masjid ini nyaman bener lah parak lan gudang getah ya. Bila parak. Jadi kada betah luput lagi menuju kayak itu nah. Bila besubarangan iya dah. Ulun bila melihat mulai jauh ada jalan gudangnya berarti parak ada masjidnya. Itu aja patokannya tuh itu aja. Ya Allah. Itu tuh orang-orang wali itu jadi dunia menyasah. Dunia menyasah lawan Sidin. Sidinnya kan tapi hendak cuman dunia nang menyasahi.
Itu untungnya lah. Sama orang wali itu juga nang termasuk dunia tuh bibinian. Bibinian tuh menyasar lawan si wali ini tadi. Sampai artinya ada jangankan na anom nantu hakim majid. Jangan tuh habo ucap aku ajar kada apa-apa ajar. Asa jadi bini guru aja ajar. Kada apa-apa, aku sandang aja biar mati malam pertama kada apa-apa aja. Sampai ada nanti ucap nang kayak Tuhan kayak apa? Artinya saking dunia tuh menyarahnya lawan sidin kayak itu nah. Jangan karena anom nanti aja menyarah ya kayak apa? Nah anom tuh sudahnya ada nang I love you bejurut tuh sudahnya dah. Itu. Ayo aja nano jangan tuh sa lapah-lapahnya ku sandang jurang asa tara saya sidin jurang. Ada aja nang kayak itulah. Itu bahasanya saking dunia menyasahnya lawan sidin, tapi sidinnya nang kada hendak. Itu nah ada kita namanya sahih dunia lalu kada mau dapet ini Pak bedanya lawan orang-orang wali itulah. Allah abah guru sakumpul bahari bisi cincin berapa harganya lah berapa puluh juta cincin berlian beliau ditawar orang berapa M jadinya. Nah itu kan sidin. Berarti dunia menyasah sidin. Ada kita hendak juga Bang di tangan kita nih jadi miliaran kan. Cuma orang kan ada menawar ya Pak. Ini beda. Beda kita lawan sidin. Jauh bedanya pian. Kan kada kawa. Nasib udah kayak gitu. Wa yazidu fi raghbatika fil akhirah. Ngarannya ilmu manfaat menambah engkau gemar kepada akhirat. Nah itu tuh ilmu manfaat. Lawan dunia kada tapi menyasah, lawan akhirat mamaraki benar kayak itu nah. Wa yaftahu basirataka bi afati a'malika, dan ilmu manfaat itu membukakan batin engkau dengan melihat apa-apa yang bisa merusak amalan engkau. Hatta tahtariza minha, sehingga engkau itu berjaga-jaga daripadanya. Ilmu manfaat itu maulah hati kita ditabuka, lalu kita meminandui ini nang bisa merusak amalanku, ini nang bisa menghancurkan amalanku, pinandu benar kita sehingga kita berjaga-jaga dari yang demikian. Berjaga-jaga bujur itu nah. Wa yutli'uka ala makaidi syaitan, dan ilmu yang manfaat itu memperlihatkan kepada engkau ala makaidi syaitan, atas tipu daya syaitan, wa gururih, atas apa namanya tipu daya ataupun godaan-godaan syaitan. Itu diperlihatkan kepada diri kita. Nah ini dari syaitan, nah ini kada bujur. Itu ilmu manfaat nama aturnya. Amun dia dapat ilmu manfaat pasti bisa nan demikian. Nah ini salah, ini bujur, ini dari syaitan, ini dari Allah. Itu ilmu manfaat. Amunnya ilmunya manfaat, orang nambah ilmu tuh hatinya makin bersih, makin mengaji, makin bersih, makin duduk, makin bersih. Apakan lagi jadi tuan gurunya. Seorang jadi tuan guru, amun ilmu seorang manfaat, maka seorang ini jadi orang nambah hati bersih. Jadi tuan guru bahati nang barasi. Jangan sampai dikatakan nang kayak Imam Ghazali sidin menyambatakan. Jadi Imam Ghazali, mahma ra'aital ulama, kadang-kadang engkau melihati ulama yataghayyarun wa yatahasadun. Mereka ini saling dengki mendengki antara ulama dengan ulama yang lain, badadangkian. Wala yata'annasun, kada pernah melihat mereka akur. Antara satu guru dengan guru yang lain kada mau akur, kada mau rasuk. Fa'lam, ketahuilah kata Imam Ghazali, annahum, bahwasanya mereka nang ulama nang badadangkian itu tadi, ishtarawul hayatad dunya bil akhirah. Mereka menjual kehidupan dunia ini dengan mereka artinya menukar akhirat dengan dunia, membeli dunia dengan akhirat, ataupun mereka menjual akhirat dengan dunia. Pahaman bebalikannya, dunia dikejarnya walaupun akhirat digadaikannya. Fahum khasirun, mereka orang-orang yang rugi. Amun pian melihat ada ulama badadangkian, ulama bahasa sarikan, ulama bahasa sambatan, ulama baca cimakian, ketahuilah dalam hati mereka ada penyakit dangki.
Apabila tuan guru badadangkian berarti itu tuan guru kada tuan guru akhirat. Itu namanya tuan guru dunia. Naudzubillahi min dzalik. Doakan kami-kami yang jadi tuan guru mudahan selamat dunia sampai akhirat. Bahaya pian. Memang penyakit dengki itu munculnya satu profesi. Tuan guru sama pada tuan guru, pejabat sama pada pejabat, pedagang sama pada pedagang dan lain-lain sebagainya. Amunnya tuan guru mahiri bupati luput. Lain jalur bupati orang pejabat awak tuan guru behirilah luput nginto. Nah ini biasanya sama karena melihat kawan pina maju seorang kada panas hati, melihat kawan berdagang pina laris seorang kada sangka jahat pada hati. Jangan-jangan beturang nih pakai penglaris beilmu pelet beilmu macam-macam aja tuh nimbulakan sangkaan jahat. Jangan langkah itulah bu, jangan diharagu buai dangki. Pian bila penyakit dangki ada di hati pian seumuran kada mau lamak awak. Apa maksudnya guru jangan kada mau lamak? Maksud ulun pikiran kada nyaman. Itu bahasanya kada mau lamak ulun gin umuran awak kurus Maksudnya pikiran kada nyaman bila dangki itu pian kurang aja dipikirakan. Melihat orang nukar sabida motor amok sidin di mana-mana aja orang mengumpul duit kawan nukar sabida motor. Kena melihat orang nukar motor pulang naik tensi jadi 200. Bungolnya aja orang duit pina krisis ini mobil ditukar. Ndang ada orang nukar helikopter ya mati salajur to. Di mana aja orang dapat mengumpul duit bertukar helikopter? Apa mikirakan orang mah apa? Yang pian pikirkan tuh rajaki pian sudah ditentukan Allah, dan rajaki itu sampainya kada mau tapa huruf. Maulah rajaki ulun taka guru Hendra kada mau, rajaki guru Hendra taka ulun maulah kada mau. Dasarnya ampun sidin taka sidin, dasarnya ampun ulun taka ulun. Behimat pian mangarasi kada pacan kawa. Pahamlah. Mikail tuh kada mau tak antar ke alamat palsu. Nang dapat alamat palsu tuh ayo ting-ting aja. Mikail kada mau. Nah, sadari nang kayak itu bujur-bujur. Rajaki ini ulahan Allah, nang menyampaikannya Allah, dan Allah kada mau tapa huruf ma antar. Itu natanamkan dalam batin bujur-bujur. Insyaallah kada mau dangki biar. Insyaallah kada mau dangki. Pikirakan di bujur-bujur kada mau dangki. Nah namanya sampai dangki, naudzubillahi min dzalik. Hati kita tuh sawat ada dangki, naudzubillah. Itu penyakit nang luar biasa ganalnya pian. Ganal penyakitnya itu. Ganal benar, naudzubillahi min dzalik. Mudahan Tuhan membersihi hati kita berataan. Gen situ gen pengajian kita lah, minta ridho, minta halal. Sejam sudah. Sejam. Tadi jam 9 kalau? Hah? Jam 9 lah mulai tadi. Lewat dikit. Oh berarti kurang lebih sejam. Di jam 10 lewat. Kurang lebih sejam lah. Jadi intinya apa yo? Intinya hari ini kita dinasihati oleh Imam Ghazali. Dinasihati oleh Sidin menjabarkan masalah ilmu manfaat. Tugas kita mengaji ilmu, tapi nang dicari ini harus ilmu yang manfaat. Ciri ilmu manfaat tadi ya macam disebutkan Sidin toh. Menambahi kita pinandu lawan aib kita, menambahi kita gemar kepada ibadat kepada Allah, menambahi kita pinandu ma'rifat kepada Allah, menambahi kita renggang lawan dunia, dekat dengan akhirat, pinandu kita dengan tipu daya syaitan. Pinandu ini ilmu-ilmu yang manfaat sampai menjagakan hati kita nih jadi hati yang barasi kayak itu ilmu manfaat. Rasakan aja dalam hati pian masing-masing. Selama ini pian menuntut ilmu, apakah sudah dapat ilmu manfaat atau belum? Amunnya belum dapat, tarusakan sambil berdoa lawan Allah, minta supaya dapat ilmu manfaat. Amunnya sudah, disyukuri, insyaallah ditambahi Tuhan. Makanya Nabi selalu berdoa, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa. Ya Allah, aku berlindung kepada Engkau daripada ilmu nang kada manfaat. Nabi berlindung. Nah kita pun harus membaca itu juga. Berlindung lagi lawan wa min nafsin la tashba. Berlindung daripada nafsu nang kada mau kanyang, kada mau puas. Wa min doain la yusma. Berlindung daripada doa yang kada pernah didengar oleh Allah. Berlindung lagi dari apa? Wa min apa?
min ilmin la yanfa' wa min nafsin la tashba' wa min du'ain la yusma' wa ada lagi riwayat lain wa min da'watin la yustajabu laha. Nah, ada riwayat yang lain. Kita minta lawan Tuhan berlindung supaya jangan dapat ilmu nang kada manfaat. Nang kita pinta tuh nang manfaatnya aja. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a. Ini nang kita pinta lawan Allah Ta'ala. Mudah-mudahan barataan hadir panjang umur, sehat walafiat, diluasakan Allah Ta'ala rezeki nang halal, kabul barataan hajat. Namana balum babini mudahan lakas babini, namana balum balaki mudahan lakas balaki, namana balum baanak mudahan lakas bisi anak. Mudah-mudahan diberikan anak-anak yang soleh-solehah. Mudah-mudahan kita barataan selamat dunia sampai akhirat, hidup berberkat, meninggal dunia kaina membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Higan situ naulun sampai akan minta ridho, minta halal, minta maaf lawan pian-pian berataan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع من نفس لا تشبع من دعوة لا يستجاب لها اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وعلما نافعا وعملا متقبلا ونسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا كرمي يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا واسع الكرم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا واسع الكرم تقبل الله منكم